Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эфиргэ асчыттар биэри, уонна ыытааччы мин Константин Матананов. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр Майя, Георгий Олесовтар дьиэ кэргэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Амма нэһилиэгин олохтооҕо Тимир Ууһа Георгий Олесов Дьулус Уус сөбүлүүр дьарыга киниэхэ аҕатын өттүнэн удьуор утумунан бэриллибит. Уус Алдан Сыырдааҕыттан төрүттээх эдэр киһи айылҕаттан айдарыылаах төрүттэрэ ааспыт үйэҕэ таҥара дьиэлэрин тэриллэрин, киэргэллэрин, кириэстэрин, оҥоһуктарын бэлэмнииллэр эбит. Олоҕун аргыһынаан Майя Олесовалыын биэс оҕолоох дьоллоох дьиэ кэргэн төрөппүттэрэ, Амма биир ситиһиилээх урбаанньыт дьиэ кэргэнэ. Дьэ, бастакы вопроспутуттан дьоммутугар сэргэбитигэр тугу астаан көрдөрөбүт диэн хааллахха. Чөчөгөйдөөх сордон миинэ, сахалыы лэппиэскэ. Сахалыы лэппиэскэ. Уонна саламаат. Саламаат уонна өссө бу күөрчэхтээхпит. Күөрчэхтээхпит. Хаалыаххайын. Оһохпутун холбоон биһэ булахпыт дии. Аха. Мииммитер бачча хапта. Аха, суп пюре болар. Суп пюре болар дии. Та асты астыбыт оттон кэпсэппиттэн барабыт. Хантан төрүттээх, туох үлэлээх, хамнастаах кэлэн ыалдьытты тураҕатый дии. Георгий, таһаҕалахха Аха. Тугунан үлэлээн хамсаан? Мин основной наар уһанабын. Аха. Саха саха быһаҕын оҥоробун. Онно курдук быһахтар Ити бэйэм быһахым дьаһдьаҕын. Уонна уонна хомус өссө оҥоро. Хомус оҥорон атылыбын. Үстүү оҥоробун. Орто үрдүк намыһах Ото дьарыктаммытын уолата олох уруккуттан буолар да? Ото быһаҕа оҥорбутум батыйа, анньыы оҥорбутум уонча уонтан тахса буолла дии. Буолла. Онтон хомуска буллаҕына былырыыҥҥыттан. Былырыын Роман Ильич Готовцев диэн айар уустар диэн үөрэх бар. Ол онно киирэммин үөрэммитим очно. Хомус оҥорорго. Онно Роман Ильич Готовцевка улахан махтал киниэхэ үөрэнэммин хомус ууһа буолла. Онно ону кытары миигин кытары тэҥҥэ үөрэммит Роман Иванов А Роман диэн хомус ууһа буолла. Кини миигин кытары тэҥҥэ үөрэнэр киниэхэ кини эмиэ үөрэттэ. Ону кытары өссө биир Герасим Тарабукин диэн Чурапчы Төлөй буолар. Эмиэ уус. Кини хомус ууһа, именно хомус уустара. Икки уолу кытта бииргэ үөрэнэммин онно. Ымпыгын-чымпыгын үс, үс уус улахан уус үөрэтэннэр. Хомус ууһа там буолдум диэххэ онон. Хомус да хас көрүннэхтэн этиэххэ Үс, үс, үс араас тоха арахсар. Үс үрдүк, орто уонна намыһах тастарга арахсаллар. Тыаһа арахсарыттан биллэхтээх буолаа Так, бу мимитер өссө төгүл кэпсиэххэ сордон бэйэтэ диэ. Сордон бэйэтин хайыбыт, билин ухаалыыбыт. Онтон? Онтон быллаана тугун сордонун ороон бараммыт туохха хайыахпыт. Бу хортуопуйун оҕуруот аһын буохпут. Сөп. Билин туохпут оргуйдаана. Онтон мин була бу лэппиэскэбин бу сэлиэһинэ бурдугунан оҥоробут. Бэйэбит мэһийэн таһаарар бурдукпут. Аммабыт бурдуга. Аммабыт бурдуга. Ол онно булла билин бу оҥорон баран лэппиэскэбитин уура түһэбит тиэстэтин. Кырдык ханньатабыт да? Аха, ханньатабыт. Кини буллаана били бэйэтэ безглютеновай. Ол иһин була клейковин аҕыйах буолар. Туруоран сыһара түһэбит. Цельнозерновой. Кини була бу бэйэтинэн сылдьар. Манна тас өттүтэ иин барыта баар. Саамай иҥэмтилээҕэ бу бороҥ өҥнөөх тас өттүтэ буолар. Киһи доруобуйатыгар дьэ. Аха. Бу мантан аһатыынан лэппиэскэ оҥоруохха сөп. Туох баар бурдук аһын барытын астыыр. Онно биһи үксүн лэппиэскэ хайыыбыт, астааммыт, атыга эмиэ таһаарабыт. Ол эбэтэр бэйэҕит үүннэрэр бурдуккут диэтин да? Аха, биһиэхэ Аммаҕа үүнэр. Покровка, Абаҕа, Бөтүн, Болугур сирдэригэр үүнэр. Ол онно биһи били зернонан хайаан баран мэһэйэн таһаарар буолахпыт дии. Бурдуга атыыга таһаарабыт, оҥоробут. Таастаан, куурдан. Дьон сэргээн ылар, битэмииннээх диэн астыналлар. Элбэх киһи туттар. Заявканан хомуйабыт уонна бу куорат сиригэр киллэрэбит. Уу торгуйда. Били манна оҕуруппут аһыттан бастаан Балыкпытын. Балыкпытын уган биһиэхэ чаан. Бу Амма эми бэҕэ сылдьа кэлбит хордон. Көргүй бэйэм бултуубун да. Кыралаан бултуубут аха. Балыктыыбыт. Билэн балыкка сылдьар. Биһи бары өрүс балыгын сөбүлээн тутта аһылыкка Оннук эди. Оҕуруппут аһа киирэр. Онно бу лепескебит уровня ханньанан эрэрди. Ити кэнтэ лепескебитин буһараппыт. Очо ол кэмҥэ мин саламааты оҥоро турам да. Бу хелиһине бурдуктаах көмүстөрүмэ көрдөрөн. Маайа уонна тон эн бээн тугунан дьарыктанаһын диэтэ? Биһи буллаана 5 оҕолоохпут. Аммаҕа олоробут. Уонна Амма бээтигэр. Амма бээтигэр барбыт. Улахаммыт 15 саастаах. Онтон оннук сыл-сыл 11-дээх, 10-наах сыра сыллатааҕы оҕолор бараллар. Түөрт оскуола оҕолоохпут, десаппыт баар, биэстээх кыра уолбут. Уонна буоллаҕына куруук оҕолорбутун тэҥҥэ дьаһайдьабыт, ханна да бардарбыт балыкка, тыаҕа сир астыы барарбытыгар. Ону буллаҕына бэйэбит маҕаһыыннардаахпыт. Ол иһин буллаҕына ол маҕаһыыммытыгар Күүс-көмө буолаллар. Күүс-көмө буолаллар. Оҕо Иккис уолбут улахан уолбут уже аҕатын кытары сылдьыһар. Онно буллаана хайыллар. Быйыл буллаана биир маҕаһыыммыты ремоннаатыбыт. Онно олус үчүгэйдик оҕолору кытары бэйэтэ үлэһиттэри кытары ол муостатын оҥордулар ремоҥҥа көмөлөстө. Иккис уол була былырыыҥҥыттан быйыл запчасть маҕаһыыммытыгар эмиэ үлэлээтэ. Ото уус туох уолаттар бааллар да? Бэйэн уолаттаргытта көрө дьаамма иһин бир. Талаан билин киреннер үксүннэр туох хайыллар. Туох те. Ону манна те. Онно мантыга бу көмөлөһөллөр, аны шкурка килиэйдииллэр. Шкурка килиэйдэһэллэр. Быһа хайна оҥорон көрбөһөллөр да. Кыралаан таптайан көрөллөр. Бэйэн уолата очо сыахтаах буолан ди. Наайа ола мана оҥорохтаах тиэ. Ки айаала. Ими бэйэлэрин бириэмэлэригэр же. Мин эми кэнники хаҥалаабытым дии. Бэйэм аҕам оҕордохпуттан уһанаартахтара дии. Ону саҕалааһынын эмиэ хойутаан саҕалаабытым. Ото удьуор утума диэн баар буолат да. Онно. Ус олдон сырдааҕа тан төрүттээхпин. Онно дьоннорум аҕам Олесов Афанасий Петрович, Олесов Петр, ким Гаврил Петрович диэн быраатына уһаналлар. Уонна кини буола Олесов Петр диэн эмиэ үһү буоланнар кинилэр биһиги уһаналлар. Мусулдаҥҥа. Уонна бииргэ төрөөбүт убайым Олесов Альберт Афанасьевич диэн Москва онно уһанар. Саха баһаан. Бары улуустар эбит типпаттар. Майя күүс-көмө буолаҕын да? Аха. Биһи Майя дьаха поддержкалыыр. Бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт. Бурдук наада ду? Аха наада. Онно кыратык арыы наада буолар Аха. Оны мин идеяларбын кэргэним олус поддержкалыыр. Куруук өйүүр. Биһи буллааны бу бурдукка олоҥхо ыһыынан чэпчэринэн Степан Николаевич Кузьмин биһи улууспут баһылыга. Кини идея хайаан кини тугунан барбыта. Онно ыһыахха бурдук киллэриитин лэппиэскэ буһарбыппыт. Лэппиэскэ буһаран, бурдугу таһааран, алаадьылаан, маанылаах ыалдьыттарбытын көрсүбүппүт. Олоҥхо ыһыаҕынан. Онтон була былырын бурдук сүүс иһигэр киллэрбиппит. Быйыл була Москва, Питер ыһыахха баран кыттан кэллибит. Очо олох туох бөҕө эбитти, түбүк бөҕө эбитти. Ярмарка бөҕө, туох бөҕө да. Барыта выставка бөҕө да. Кыттан яһаплааха кырытта. Дьокуускайга буолар выставка оҕолорбутун дьаһайдьабыт. Быһах выставката. Бары отон ону көмөлөстөхө көмөлөөтөххө отон кыаллар бабат да. Былырыын үс оҕоло киирэн продовольствие ярмаркатыгар киирэн былырыын тымныы баар күҥҥэ дии. Үс оҕобут, үс улахаммыт киирэн, икки уол, биир кыыс буолан оҕолорбутун дьэ киирэн бүтэн атлаабыттара. Аны дьоҥҥо саламаат таһаллар. Угустанан кэрийэ сылдьан маннык көрүй маннык тохтор баала, дорожкалар баала була. Ону кэрийэ сылдьан маҕаһын атыыһыттарга эмиэ бараларыгар сиэтэллэр. Амсатан көрдөрөр. Саламаат сиэтэллэр. Ээ, бүтра, биһиэхэ маннык подарок биэрдэр, подарок биэрдэр. Атыыһыттар була барыта. Үөрэ баҕа кэлбиттэрэ. Быйыл былаан бэйэбит кэллибит. Быйыл былаана кэлбиппитигэр дьэ кэтэһэн тураллар эбит. Инникинэн кэлээппити кытта продукциябытын барытын эбиэккэ да барытын ылан бүтэрэллэр. Ээ, оннук үчүгэй кэтэһэр бохторун наһаа үчүгэй Хордон хата кэллэ. Георгий, өссө туох диэн холор Быһахпытыгар киириэххэ дьэ. Быһах, хомус, ити холур киһи киһиэхэ араас арасын табыллар, табыллыбат, Оннук да баар дии. Закааһынан оҥорор булахана явный бар. Киһиттэн тутулуктааҕа эн диэн курдук да. Хоро дьоно олох наһаа шөй табыллар. Барыта барыта шөй баата оҥоһуллан табыллар. Онтон ханна эрэ дьонно кыбылааны олох эрийэ хатар хайыйды. Төптөрү таары бараҕан аҕай. Тимиргин хакастаан ылаҕын ба? Маны куоракка маҕаһыына татлаһан. Атланаллар. Быһа хатылыр маҕаһыыннарга баар буол. Ээ, сөп. Үүппүт оргуйда. Манна чо бурдукпуту кутан биһиэхэ дьэ. Ата хомуспун бу быйылгаттан Дьүрүйээнини кытта үлэлэһэр буоллум. Кини кини билии манна куоракка атылыы сылдьаллар хомустарбын. Ону дьонно наһаа сөбүлүүллэр диир. Этигэн олох этигэн тыас тыастаах үчүгэй хомустар диэн ааттыыр. Аты Дьүрүйээнэ бэйэтэ биллэр туох булаайы. Виртуоз хомусчут булаайта. Виртуоз хомусчут ол иһин мин бу бэйэм үрдүк орто намыһах тыастар диэммин бу маннык буолла диэммин билэбин булаайы или ортоттон чуть намыһах, ортоттон чуть үрдүк буолла диэммин дии. Оны кини буллаҕына май маннык маннык короче маннык гынан биэр, маннык тыаһын маннык кыратык уларытан биэр, чуть намыһатан биэр. Ону тугуттан ол Өссө этигэн оҥорон биэр, өссө чур чур оҥорон биэр диэн кудуник этэн көмөлөһөн. Нигэнэн бу хомустарым тыаһын тупсарыгар эмиэ көмөлөстө. Махталбын тиэрдэбинэ. Ото тылыттан тутултаахта чону. Дьэ, нюанс элбэх баар. Тылыттан тутулуктаах, корпуһуттан тутулуктаах. Осы тимириттен эме болобат. Основной тылыттан тутулуктаах ба. Оны маннык маннык оҥор диэн этэн биһиги бэйэбит өттүбүттэн тупсаран маннык буолуохтаах, маннык буоллун диэн турбакка бутара. Наар үчүгэй өттүтүгэр Хайдан иһэн тубустун диэбит өттүтүгэр наар талаһан Ини үчүгэй баатыстарга тиийэн эрэр. Өссө бурдук наада ду? Наада. Аны чугаһатан бире. 100 бырыһын туохта? Бу 100 бырыһынан оҥоробут. Амма бурдугунан оҥоһулунна. Онтон була сорох буккуйуохха эмиэ ким хайдах хайыырынан баҕарарынан. Биһи буллаана быйыл былырыын туох хайаатыбыт банкетный зал арыйдыбыт. Онно буллаана быйыл холонон гастроужин тэрийэн кэллибит. Биһиэхэ буллаана күүс көмө буолбут Вика Петрова, Сахая Дорос, Уйгулаах ас кыргыттара кэлэн наһаа чөйдүк менютунан көмөлөстүлэр. Ол иһин буллаана хайаан көрөөрү гынабыт. Мантан ла гастроужиннар амма туоҕугар оҥоһулларын гына. Онно олус элбэхтэ биһи бизнес-инкубатор, мой бизнес Александра Михайловна көмөтүнэн эмиэ туһанабыт. Вебинардарга сылдьабыт, элбэх туоҕу билэбит. Үөрэх эми күн ай үөрэнэ жааппат. Аха, үөрэнэ сылдьабыт. Нар Туссута. дьоннорбут сэргэбит өйүүллэр, ийэлээх аҕаларбыт, эбээлэрбит, эһэлэрбит бааллар. Ханнан? Купун. Манна куп. Эни готовта. Оны өссө тэнитэн беребит да? Аха. Тэнитэн беребит. Биһиэхэ не өссө кэпсиэххэ суорат? Биһи суорат. Онна? Кыратык суода, туз, онна бүттэ. Бу мас арыыта кыратык эптим, потому что бэйэтэ тоҕо диэтэргин бэйэтэ бу туох иһэр арыылаах бурдук бэйэтэ. Антеннеттерге тоҕо бар? Итигини маннык баттаамыс. Кырдык арыылаахха. Биһи түргэн түргэнник кэлэн бара хассыардынаар халамаат оҥостон аһыыбыт или хааһалыыбыт. Онно лэппиэскэбитин астыыбыт, атыыга таһаарабыт, выставкаларга таххабыт. Аны бу маннык бурдугуна, амма бурдугуна оҥоһуллубут кэнниттэн кии хайыыр аҕай эбитэ. Кии оттоҕор ин шуба чэпчэки баар буолар. Чэпчэкитик киирэргэ. Например, киһэ боростой килиэби иһэн баран турдахха хайыыр диэ. Киһи сырда ырахан баар туран булан, тахтаҕын ырахан баар буолар. Аны улаана дьэ уолу иһэн иһэн баарны. Асыҥытыгар. Чүй баа тохтобутан курдук. Аны хиэтин даҕаны хайыыр. Өссө эбии хасыҥытыр эмиэ иһиэххин баараҕын. Эйиҥитир эмиэ иһиэххин баараҕын диэн курдук. Күн эһин лэппиэскэ иһиэххин баараҕын да? Онно улаана хайыыр. Борту буолба. Кусуйба. Нэдиэлэни быһа түүнү көрбө. Майа чөкүнэ лепескелен олор онно. Көмөлөһөөччүлэрдээхпит. Көмөлөһөөччүлэрбит чугас дьоно бааллар. Онно улахан махтал эмиэ. Кинилэр эмиэ күүс-көмө буолаллар. Оҕолоргутун те көмөлөһүннэрэ эбитетиитте. Онтон инник сылдьаннар эмиэ хаҥаны көрөн билэн эмиэ үөрэнэ сылдьаллар ба кинилэр эмиэ. Оҕолор дьэ бес оҕо дьон күн аайы астыам хайым диэххэ эмиэ элбэх аайы. Өрө улаатан истэхтэрин аайы хииллэрэ хииллэрэ элбээн уже сковородка улаатта улаатан иһэр диэн. Баччаҕа бар буола бахпына билим уже иһиттэр улаатан элбэх оҕо аһыыр буола. Элбэх лепеске барыхынаана. Ону таһынан оҕолорбут шашкина дьарыктаналлар. Кыргыттар былаана биир кыспыт фортепиано үс кылааһы бүтэрдэ. Онтон эмиэ музыкальный өттүнэн диye. Аха, нотаны иһин үөрэттэ. Онтон билин хомуска сылдьар. Ото аҕатын хомуһунан дьэ. Аха. Таһаарар бу үчүгэй туох дорҕоонноох туохтары. Оннук диэн. Оннук таһаардын диэммит. Наһаа интэриэһинэй. Костя духовка урабыт да? Аха. Уган биһим. Маны хас мүнүүтэ буһарабыт диэтибди? Маны сүрбэ мүнүүтэҕэ 180-га. 180 градуска дии. Биһэн нукуурааччыбыт. Халамааппыт уже бэлэм буолла. Аха. Балыкпытын оруохпутун наада. Аха. Чөр, мая балыкпы буста дии. Балыкпы буста. Номнуо. Халамааппыт эмиэ бэлэм диэххэ сөп. Арыы сыба таҕыста. Билин оҕуруот аспытын киллэрэн. Бу бульонугар ыламын буһаран биэрбэхпит. Буһаран кэбиһэр. Сииталахана. Сиитэлииппит. Сөп. Уонна оттон ити оҕо иититин туһунан эмэ кэпсэттибит, үлэ-хамнас туһунан кэпсэттибит. Ото күннээҕи наар үлэнэн дуу или хобби инди курдук баар дуу? Уһанарым хобби курдук буолар. Э, хобби курдук буолар дьэ. Очо бэйэн тахан чуумпуран олороҥун уһаммытынан бараан да. Бульонбутун сиидэлээтибит. Кыракый уҥуох түһэн хаалыһыппат да. Онно Күүтэн беребит да. Аха. Хортуопуйбутун. Оҕуруот аһын дэлэччи кутар эбиккин дии. А, то суп бөрө оҥоробут. Оле. Хойдуохтаах дии. Аха. Онтон дии этиттэн эмиэ ламын инне бээтэ бүккөм. Пюре оҥорон баран онтон. Онтон утталаан, эдитер утталаан билэр. Лэппиэскэбитин кэтэһэбит, саламааппыт бэлэм. Бу үрдэх кырдьык интэриэһинэй үчүгэй баай буолар дии бу. Онно туох бурдук сэлиэһинэй бурдукта. Кини бэйэтэ Көстүүтэ даҕаны, амтана даҕаны үрдээҕин бэккэ табыллынна. Арыылаах сылаах алмаах. Уонна оттон көрчөхпүт хаалла. Онно оргуйан ыраатта. Чугаһатан эрэ курдук дии. Чугаһатан эрэ. Халамааппыт бэлэм. Билин чайбытын ыытан биһэбит да. Боҕуруоскай отко чай. Эмиэ аматтан бэйэн үргэн аҕалла. Аха. Боҕуруоскай от дин холуур биһиэхэ туһата битэмиинэ элбэхтэ. Бары билэллэр. Холуур тух ыраастаныыга ин туттабыт дии. Ну чайга Чайга. Приправа курдук эмиэ дии. Бэйэтэ тиллэн кэлэр баар билин. Чоҕуннатын күрчэхпитин оҥоруохпут, лэппиэскэ буһан эрэр. Бээ, ханна хаһан билистигиттэн ыйдахача? Мин былаана тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар үөрэнэ сылдьыбытым. Онно кэргэним былаана уже үлэһит киһи. Онно 15 сыллааҕыта. 15 сыллааҕыта. Олорбуппут быйыл 16 сыл буолар. 16 сыл буолар. Онно былаана туохха Дьокуускай куоракка. Кини былаана үлэтин кэннэ хайыыр этэ, таксилыыр. Оччолорго ол туох такси моторнайдар бааллар этэ дии, ол онно эбии үлэлиир этэ. Онно ол Ол быһар уһанаҕан да? Онно ол бириэмэ уһаммакка. Ол бириэмэ уһаммакка сылдьар. Кини бэйэтэ земельнай үөрэхтээх, онон земельнайга үлэлии сылдьыбыта. Мин былаана үһүс курс устудьуонкатабын. Онно ол киэһэ таксига олорон баран билсибитим. Таксига олорон баран дьэ. Ону билсэн көрсөн ол хаҕана интернет ситимэ хаҥа хайдан испитэ. Онно ол били страницаҕын барытын хуруйаан дии нүөмэргин, туоххун барытын. Онтон ол нүөмэр ылан хайаан эрийэн төрөөбүт күнүм диэн таһаарбыта бастаан. Төрөөбүт күммэр ыҥырабын диэн. Онтон төрөөбүт күнэ буотах эбит. Оннук гынаммыт онтон билсэн түргэн баайтык ыал буолбуппут. Онто ыал буолан бараммыт дьиэ туттан хаҕалаабыппыт. Манна куоракка? Манна куоракка. Куоракка олохсуйарды. Онтон улахан уолбутун күүтэрбитин ол бириэмэҕэ тэҥҥэ уже истэн күүтэрбитин дьиэ туттан хаҕалаан оннук үчүгэйдик кыстаан киирбиппит. Уол оҕоломмуппут. Бастакы оҕобут улахаммыт. Билин тохсус кылааска үөрэнэр. Онтон ол олороммут саас биир күн хомунаммыт Аммаҕа көһөн барбыппыт. Туох санааттан ол Аммаҕа көһөрөххө диэн буолла? Үллээн бүппүтүм дии. Аха, үллээн бүппүтэ. Основной үлэбиттэн бүппүтүм. Основной Дальше аны куоракка хаалбаккабыт Аммаҕа көһөн. Дьиэбитим манна хааларам Аммаҕа көһөн. Ото Аммаҕа холор ол бэйэни ылын даҕаны тиийэн кэлбэх баар. Ол Амматтан бэйэн төрүттээх да? Аха, мин бөтүммүн. Аны буоллааны ийэм, эдьиийим атыыһыттар була. Кыра эрдэхпиттэн атыыһыттар оҕолорунан атыыһыт оҕото диэн ааттыыллар була дии уопсайынан. Онно ол ийэм ыланы куоракка үлэлии сылдьыбыта. Онтон эдьиийим ол Аммаҕа уже атыылыы сылдьарыта. Онно эмиэ били мин академ ылбытым, эһэ хайдаахпын. Ону хайдах эрэ эмиэ атыы эйгэтигэр диэн эдьиийим били бастаан Георгийдыын кэпсэтэннэр оннук татылаан көрүөхпүт, онтон хайаабатахпыт өттүрү кэлиэхпит диэн сайын баран хаалбыппыт. Хатаныа дуу, хатанымыа дуу диэбит курдук да. Онно иэн улахан тугу да толкуйдаабакка. Миэхэ саатар эрэ булла. Мин олох Аммабар бараары куоракка хаайтаран оҕолонон олорон туох чуҥкуйан диэбит курдук Аммаҕа барар барабын да барабын диэн. Тыын быар хааттаран диэбит курдук да. Оннук бараммыт Аммаҕа олохсуйан маҕаһыын арыммыппыт. 4 сыл ааһа охсубут номнуо. Ол ааһан баран маннык биир эрэ оҕолоох сылдьар була. Маннык үлэ үгэнигэр киһи Георгий былаанын табаарын таһаар, мин атыылыыбын, оннук бэйэ-бэйэбитин ситимнии-ситимнии дьиэ туттаммыт эмиэ киирбиппит Аммаҕа. Амма бэйэтигэр да? Чапчылҕаҥҥа. Онно Чапчылҕаҥҥа 11 сыл олорбуппут, онтон быйыл Аммаҕа былырыын кэлэммит быйыл онно кыстаатыбыт эмиэ. Амма оттон бэйэтэ даҕаны хаамай кырыһыбай айылҕалааҕынан биллэр буолат да. Өрүспүт чугаһа. Онтон 5 оҕолоннубут. Антон сыл-сыл оҕолунан оҕолунан ити бириэмэлэргэ. 10 сыл иһигэр. Сөп, онно көччөхпүтүн тиийэххэ чаһар. Ма кэпсэтэ кэпсэтэбит. Бу хөгэбит хойута хүрдээх эбит. Эби күннү буутан биэха. Э бараньа кутаха шуй буолла. Көрчөхпүтүн билин өссө тиийэхпит. Ото оҕолор бэйэ-бэйэлэрин көмөлөсөһөллөр булаа дьэ. 5 оҕонуттан иитэр эмэ иһин туох оҕус буолуохтаах диэн ыыттын. Ыарахаттары иһин бүкөсөҕүн була. Оннук баар буола диини. Дьэ уруок ааҕыыта оннукта манныкта диэх курдук. Ото үксүтүн баайа уруок ааҕатыырын буолар. Контрол. Контрол, контрол. Уруок ааҕыыта. Аны дьиэ хомуйааһына, дьиэ үлэтин барытын олох режиминэн оҥоро сатыыбыт һэн бир. Кимиэхэ эрэ хатаан хатамматаҕына һэн бир оҥороҕун диэн эбээһинэстиибит. Һэн бир бүтэриэхтээххин диэн. Уонна ол саамай туохпут диэн ол кыра эрдэхтэринэ үлэлии бараммытыгар һэн бир бэйэ-бэйэҕитин көрсөҕүт, көрөҕүт диир буоллахпыт дии. Ону бу туохпутугар ол биир күн кэлбиппитигэр туохха буккуллан баран олороллор кыралар. Улахаммыт дьиэ көрөр. Дьиэбит ототугар бу биэдэрэлээх бурдукпут охтообут. Уонна тыас табары это гылым. Улахан уолбуту тоҕо көрбөтүн дии булар. Ким да миин истибэт дии. Олус толору барыта. Дьиэ барыта бурдук. Бэйэлэрэ дүртэн аннары ыһыгынахтар аны барыта бурдук. Үөрбүттэ көппүттэр аҕай. Инни бириэмэлэр эмиэ бааллар. Это еще бая түгэн була кэллэгэ меня. Биһиэхэ эмиэ оннук олох воспоминание олох халаабыт. Бириэмэтигэр ынырык бук. Хаахымта хаартымалары. Этэргилэ миэбэли барытын хайата тыытан хайаан дии билин кэм үс уже улахаммыт уже улахан дьон буолан эрэллэр. Уже икки кырабытын уже кинилэр көрөллөр. Десятан таһаллар. Кыра кыыһы первый класска барбытын уже эдьиийдэр убайдара бэйэлэрэ школаҕа дьэллэр. Кэтэһэн илдьэ кэлэллэр. Кэтэсиһэн. Ото оннук буолуохтаах да буллаайбат да. Барынньабытын добоччу хостук духа. Антоннаах хостук буолар курдукта. Бу мен Амма дьэжэнэ. Быйыл Аммаҕа дьэжэн төһө үүннэний диэххэ. Амма мен биир бренда дьэжэн ди. Ne gelmek киһи сайын аайы элбэх баҕа киһи кэлэннэр көтүлүллэр. Ото олох анаан-минээн хынньана айылҕа сылдьаары туох күүс ылаары диэ курдук тахсаллар буолаат да кыра айылҕаҕа. Ама айылҕата кыраһыабайа, уута ырааһа. Оннуга. Ону кыра хынньана кэлэллэр. Тымнаабы курдук дии. Моркова хайырда, все. Хойу да хойу үшөр бар көрчөх буолла. Били мына лепесini кыттан сайап бар. Хама мен деге хәжен бу отын оҕолорго маннык берәһин болар ди. Амсатан. Ытыктаах. Хәбилир оҕор ытыгын берә. Оннуга. Чайбит эме бэлэм, миммит билин ходоро бэлэм болу. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн амсайыахпыт. Георгий, онтон ити хомуспутар өссө киириэххэ дии. Бу бэйэн оҥорбут хомустаргын дьэ кэлбиккин. Ити тугун туох разницалааҕын, туох уратылааҕын Билим ангыбас кэпсиэм. Бу булаана туох болго хомус диэн. Амма болготуттан. Амма тааһыттан. Амма тааһыттан уһаарыллыбыт тимирдээх болго хомус диэн буолар. Бу манан буолан болоҥхо кыттыбытым. А так булаан бу тыла эмиэ болгу. Бу ойуулара барыта көстө дьаллар бу сыстыбыттара иин. Бу булаан тыаһа ортоттон намыһах тестаах буолар. Көрдөрүй. Ортоттон наоборот үрдүк. Үрдүк. Почти үрдүк тыастаах тиийэ курдук. Олох атын тыас таххар. Бу олох өбүгэлэрбит марут маннык тимирдээх хомустарынан оонньууртахтара. Онно. Онтон бу икки хатааччыбыт. Бу билим булаана бу билим бу орто тыастааҕы тыһатын көрдөрү. Бу тимирэ туох диэбити? Бу улаана тимирэ эрбии тимирэ. Уонна бу корпуһа улаана туох. Тимирэ аҕастаах тугу таптайыммыт оҥоробут. Бу манна отон бэйэн уһаарыллан үөрэммитим диэбитин дьэ. Былырыын ыттан үөрэнэммин дьэ. Блин, бу орто тестаабылын тыһатан. Кытырыха. Бу орто тестааны уһун буолар. Шөйдүк профессиональный настройкаланнаан инник тестаах. Буолар. Уонна буллаана бу намах тестаах хомус. Киһи истэн бара турар курдук дии. Тыатаана хайыра. Киһи бэйэтэ маннык үчүгэй баҕа тыллаах, үчүгэй баҕа тыла ымнаҕас, онно кытаанах киһи төбөтүгэр биэрбэт, үчүгэй баҕа тыллаах хомустаах, хомуһунан киһи оонньуу-оонньуу олоруон баҕарар вообще. Олорон эрэммин этэргэ дылы уһана киирэн бараммын хайыр буоллум. Уһана киирэбин уонна балтым холбуубун, бэлэмнэнэбин булаайа. Бу уһана миннинэ именно хайаан да маннык олороммун хомустарбын тардабын аһаа. Үрдүкпүн тардабын, ортобун тардабын, намыһахпын тардабын, примерно Корсики торговая. Турукка киирэ. Турукка киирэ настройкалын ахан диye курдук. Үчүгэй баки вообще. Хомус оҥорутугар оҥороммун хөбүлүү аһадьабын, хомуспун хайаатым. Киһи ылларар аҕай эбит, үчүгэй баай. Бу тыаскын ылыаххын баараҕын, бу тыас маннык буолуохтаах. Билигин тылым маннык оҥордохпуна тыаһа маннык тахсыахтаах, эйин диэн киһи. Бу маннык оҥордохпуна тыаһа хайдах буолуой индия курдук. Толкуйтан тахсар. Арааһынай тыаһа короче араас-араас тыаһа барытын бу мантан ой бу чут үрдүк буолаалла чут намыһах буолаалла индия курдук хайаатахан барытын инник киллэрэ булан дьаалтааҕыс хомуһа дии. Дьэ онно онно дьэ именно онно ол тыаспа маннык сөбүлээбит киһи хим көстүбүт буолар. Оо, ынырык шитэстээҕин диэ курдук. Ата үрдүк, орто, намыһах биир постоянно үһүөннэрин оҕоро киллэрэр мана. Ото Маайа хомустугун да? Хомус тардааччыгын? Мин булаана бэйэбэр. Ото бачча хомус хомустаах олорор. Ото бэйэбэр хомус тыһатабын. Эмиэ туспа хомустардаахпын. Кэргэним эмиэ хомус оҥорон биэрбитэ туспа эмиэ. Бэйэҕэр хөп түбэһэр. Аха. Матыттар Онно тахаран өссө аха хомус уустартан эмиэ баар. Саамай барыта араас-араас бириэмэҕэ. Наһаа үчүгэй. Киһи истэ-истэ олоруох курдук дии. Онуоха туран лэппиэскэбит бэлэм буолбут курдук. Хостуоххайын да. Ок, абытай. Оровно буолбатта. Дьэһилэн аһаа шиэлбит. Хатаһымара үчүгэй мааны баайы. Бу тохпу бэлэм буолбут. Бэлэм буолаа була. Мимитер оттон билин этин буолбут Билин Ду? суп пюре оҥоробут. Блендердибит. Ай, үөһэ таһарбаккан дии түгэҕэр. Ханнык диэ? Гындахана. Таһараргар араарбыс. Онно батты батты. Үчүгэй хаалларбыта. Бүрөбүн олох үчүгэй буолла дии. Үчүгэй баа буолла. Пышный баа үчүгэй масса буолла. Аха, буолла. Маны миэхэ биэр. Сөп. Онно маннаттан хаамай туга? Сливкэбитин. Минньитэн биэрэҕин да? Аха. Бу же үһүөгэйбититтэн күрчэхпит кэнниттэн дии. Аха. Ол биримэҕэ мин бу липпескэбитин көрдөрүөххэ. Бу кудик наһаа чуһаттаах. Халамааппыт арыытыттан кыратык минньитэн отон биэрэххэ Маннык кыдаха арый хымныыр ин диэ. Липпескэ бэйэтэ туран эрэ. Чүөрбаа болар. Калачайын берилди. Биһи бу суп пюре чөчөгөйдөөх бу сордон миинэ диэн ааттаабыппыт. Гастроужиммытыгар ааспыкка туттубуппут. Дьон сэҥээрдэ. Дьон сэҥээрэн, ыалдьыттар кэлэннэр амсайан. Хордон отун холур боростуой хоҕос бал курдук ханыбыт дии. Дьиҥэтэ эмиэ бэйэтэ эмиэ туспа минньигэс баамтаннаах, туспа маннык үчүгэй тугунан киэргэтэн биэрдэххэ да. Этэлбөөх. Минньигэс буолар. Төрө хаамай үчүгэй кэм кэллэ дии. Миимиттэн амсайыахха хойуу да хойуу буолбут. Георгий хахлы лепескан баһаҕа. Бу кыдьык билиҥҥи кэмҥэ бу битэмиинин оҕолорго наһаа туһалаах буолар эбит дии. Ол хордону туох оҕустук көрбөккө маннык астаан дии. Хойуу баар Арыйатын оҕустук астаан. Аты атын амтан кэлэр баһын биирди. Оҕуруот аһын кытары олус үчүгэй. Мин була манна халамааппытын кутуом. Халамааппытын мүһүрдээх. Минньигэс буолбут. Аны көргүгү ыытаҕын. Аччыктааһын барда. Оннуттан бу көрөгү курдук күөх түҥү чай буолар эбит дии. Аха, не курдахына. Аа, маны хордону үрдүгэ ууран биһэбит дии. Хордоммутун үрдүгэр ууран киһэбит. Чайбытын куттубут. Дьэ. Онно то минньигэстик аһаан диэн бараммыт. Баҕаран ба амсаан көрөблах. Даже. Даже дии. Не, лепескede олар. Дэлэччи холоччу ас тоҕо Мм. Мииммит олох нежнай баа буолбут дии. Халамааппытын кытта уонна лэппиэскэбитин амсайабыт. Наһаа табыллыбыт барыта дьэ. Чабаа буолбут. Лэппиэскэни маннык чараастык оҥоруохха сөп, үллэҕэс да курдук оҥоруохха сөп. Тугу бэйэтэ хара сэлиэһини бурдук уонна тугу Мин чарааһым, чарааһым бытан ордоробун. Көтүтэ корочкалаах буо. Хрустящая болар бу. Тосуннаас. Бохороска ото. Наам дес. Ата топ нахаши. Аламаат шуй бабы бутайя. Ча күндү бу Майалаах Георгий кэлэн биһиэхэ быс булан ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал, куруутун маннык сандалы остуолгут толору, элбэх астаах, үөллээх, дьон көрүнүк үөрдэ-көтө кэпсээн, үпсээн ди оҕолорго тутан доруобай, этэҥҥэ үлэ-хамнас барыта табылыннын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Онно тэһиэм эбэҕит көрөөччүлэргитигэр баҕа санаатын. Сахабыт сирин олохтоохторор көмүс күһүн кэлбитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ. Уонна баҕарыам этэ Саха сирин олохтоохторо бары эмтээх оттору, чайдары, бу маннык лэппиэскэ, сарсыардатын күөрчэх, саламаат, сиэн бэйэ аһын бэйэлэрэ астаан астаналларыгар сүбэлиэм этэ. Уонна бу асчыттар биэриигэ олус махтанабыт. Наһаа үчүгэй биэрии баар. Дьоҥҥо-сэргэ биһи сахабыт маанылаах остуолун сандалытыгар маннык астыыр гына хас рецептары, наһаа үчүгэй астары, түргэнник астанар астары кэпсииллэригэр махтанабыт. Төрөппүттэрбитигэр улахан барҕа махтал, доруобай буолун. Мин эмиэ үчүгэй баатык ас буһаран аһаан Ирина көтөн турабыт. Хомус хомустаах хакаастаарын Шыбай араас хомустар батын оҥоробут. Батыйа. Баша батыйа оҥоробут, быһах оҥоробут, уонна анньыы оҥоробут. Сонон арааһантан барыттан оҥоробут онон билсээрин. Чугурдук. Доруобай буолун, дьоллоох буолун. Уонна минньигэстик аһаан!